Аусура хацзыркыз ателехәаԥшратә проект «Еҵәаџьаа», ари аҵаратә проектуп. Ашкол хәыҷқәа рдырра аизырҳара ауп ҵакыс иамоу. «Еҵәаџьаа» ҳәа хьӡыс измоу адырраҭара раԥхьаӡа акәны аефир ахь ианҭыҵ, ашкол хәыҷқәа рыбжьара азҿлымҳара аиуит. Аамҭак азы иаанкылаз адырраҭара иахьа ихацыркуп. Аицлабра аԥҟарақәа ракәзар, рҽырмыԥсахӡеит. Ахәмарра алахәылацәа аҭыԥан ауп иахьырдыруа зҭак ҟарҵараны иҟоу азҵаарақәа. Агеографиа, аетнологиа, афольклор, аҭоурых, асахьаҩыра уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла ишьақәгылоуп аицлабра атемақәа. Иазгәаҭатәуп ахәмарра шымҩаԥырго хатәы бызшәала. Даараӡа иахәҭоу проектуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа аҵаратә система арӷәӷәоит, ишьҭнахуеит, аҵаҩцәа рдыррақәа рышьақәырӷәӷәара азыҳәан ибзиоуп. Насгьы школла, раионла аицлабрақәа анымҩаԥырго, аҵаҩцәа ибзианы рҽазыҟаҵара иаҳа ргәы ақәыркуеит, рхы ақәыркуеит азыҳәаны даараӡа иахәҭоу акы акәны исыԥхьаӡоит. Ҿыц ихацырку апроект раԥхьатәи аицлабра азкуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ииубилеитә шықәса. Аицлабра иалахәыз жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Ҷлоутәи, Аҟәатәи актәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа еиндаҭлон иахьынӡардыруа апоет рҿиамҭеи инысымҩеи. Ахәмарраҿы еицлабуеит ҩ-гәыԥк, агәыԥқәа ирылахәуп быжьҩык аҵаҩцәа. Аицлабра аԥҟарақәа инарықәыршәан, дара быжь-зҵаарак рҭак ҟарҵоит. Ииашоу аҭак азы иранашьахоит еҵәак. Урҭ еиҳа еизызго агәыԥ аиааира агоит. Ари апроект авторс дамоуп ажурналист Инна Ҳаџьымԥҳа. Лара лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ашкол хәыҷқәа рыбжьара амҩаԥгара алҵшәа бзиа анаҭоит. Даара акыр ҵуеит ҳазыԥшижьҭеи абри «Еҵәаџьаа» ацәыргара, аха иаҳзырманшәаломызт. Арахь ахәыҷқәа есымша, уажәшьҭа 20 шықәса ҵит, аха ирхашҭӡомызт, иааҟәымҵӡакәа иҳазҵаауан. Убри аҟынтә аҵыхәтәан Анцәа ииныҳәаша мобаил ҳгәарҭан, иҳацхрааит, иҳадгылеит, иахьа ҳасцена даара лашаӡа иҟарҵеит. Ҳҭахуп сентиабр инаркны есымза ҩынтә-ҩынтә ҳцәырҵларц, ашкол хәыҷқәа зегьы-зегьы алахәызар ҳҭахуп, шаҟа ирацәаны иалахәу убасҟак иаҳҭахуп, убри аҟынтә гәыԥк аҿы быжьҩык ыҟоуп, ҩ-гәыԥк ыҟоуп, насгьы џьара акала абри ахәыҷқәа изалымшәаз, абраҟа изақәымшәаз, дара рхала гәыԥ еиҿкааны, агәыԥ рыман ҳа ҳҿы иааргьы мап рцәаҳкӡом. Ари апроект адгылара арҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Дара рхахьы иргеит аиҿкаара иадҳәалаз азҵаарақәа зегьы. Иара убас аилахәыра ахаҭарнакцәа аицлабра иалахәыз ашкол хәыҷқәа зегьы ирыздырхиеит аҳамҭақәа. Ҳганахьала иугозар, иара апроект ахы инаркны аҵыхәанӡа адгылара аҳҭеит. Апроект аимадара А-Мобаил итәуп ҳәа уҳәар алшоит. Апроект, нас, ишыжәдыруа еиԥш, авторс дамоуп Инна Ҳаџьымԥҳа, иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит. Иҟалҵаз, иҟалҵо азыҳәан, избанзар ари адырраҭара акыр шықәса аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟан, бзиа еицаҳбон, зегьы иахәаԥшуаз, иалахәыз. Ҳгәыӷуеит анаҩстәи ашықәс инаркны ашкол хәыҷқәа зегьы зхы алазырхәуа иргәаԥхап ҳәа, избанзар ас еиԥш иҟоу адырраҭара уажәы ателехәаԥшраҿы иҟаӡам, убри инамаданы аҵак дуӡӡа амоуп иара аԥсуа бызшәала иахьыҟало. Аицлабра «Еҵәаџьаа» шымҩаԥысыз инеиҵыху адырраҭара шәахәаԥшыр шәылшоит иааиуа ҳаефирқәа руак аҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.